May papel, may papel. Nahirapan sila magpasok niyan. Yumi, you have to eat something. Why? O, yan yung prize mo. Read. Gabi, go. Gia, hit a balloon. Gia, hit. Ay! Lelo. One more, one more. Ayun yung red. Nahirapan nyo yung Lola test nyo. Saan sa tuhod yan? Gia, ibato mo yung dart. Si Gia muna, madami pang balon eh. 1, 2. Bitaw mo. Bitaw. Ako na. Ay, ang galing nyo man. Winner. Si Yumi nga eh. Oh. Malawa ka. Yeah, go, Gia. Hit. Tusukin mo na lang, Gia. Pop mo, tusukin mo yung balloon, Gia. Punch mo yung balloon. Punch. Pop. Nagtakip ng tenga. Wow, yay! Happy birthday, Gia. Lakasan mo. Wah! Happy birthday, ah. Happy birthday. Anong meron? Ano na padalo nyo? Ayumi.